मेनमेजी मुखे मारो आरात से कचे लांगलोंजी के हिलुविंग लो मेडिकल सब सेंटर हेम अंता इनपुट थे थोंके ब्रके थोमांगदें चिफोंग सजेरा रोंग माहांग थेगानी कातालोन डॉगमोका लोंग इंगडेंग्रे सी केएसवाईसी माहांग थेगानी कातालोन पॉन Karbiang live at Abirta long penili sami Julie baby nanaji tha Abirta ton pen. Bithung reng thama constituency angkang menmiji mukhe marong along medical sub center ahem kikim tang etlopu chini lora phi anta KAC okpran kila asai kam em khonsing rongpi kangpuji aphan matha thesi non ke rikang rinui parja phupsi ingnam pamandet lo. Bithung reng thama MSC constituency arlu menmiji mukhe marong along kedamtang ajir ding thlui apor pen medical sub center kimpon lo bangso sub center ahem ki kimpena jok ha dagara ratu hemathik kubalong amachi kisokium ehud se chelanglong popusi pennanga naning chepat herin tilo bonta ahem bang piniarni anta kangpupon perega jok ha dagara ratu ning che thena sondo ahem kangpupon ji kalisi KAC kachare tum jasemet KAC okpran kilang sai kam em khonsing rongpi bangso medical sub center ahem kangpupon ji aphan thangna ardi ki pupon perega jok non ke ahem pangram su dak rong ni do rong mi rong ban la pen idea theu mukhima rong ke la si la so dim long sub center isinang bi lo dak bithung consistency mukhima rong lo sta pini theklong lo dak dowai daru ke long ka philam lo pini ahem pini ba ke habit haram si chodelo ilitum ini reporter sar tumta nang lo ini theklong lo kado beta pinya ahem arlo bangke ajat tawelo pinya angtano ta mane habis si chodelo si la si pini u BJP tum along peace and development ari likibi ekdom develop piglo to pu radang no bangke ki jai kachi pinda kachi paklang sita pini bithung dak ahomostilong asiem ahomostilo pini bangala puding hakjak lasi Ningoy meme la sialang tum peace and development ari likibi ke itum therak meme la sori likibi bangke tum pan si kaching thoma la theklong lok kado ve pini reporter sa tu bangke si la hello jongpon me karbiang long pinanga na to kan wadi malong la puson thak thak sub center ahem kim hampen thangna ramu kapawang ri tukila la haya sub center ahem jongsi mesen pen lana pon thega sonte pini rong robajo ke dogi thagara ratu ko antong se ka chilanga awar sai ke longji loni athe BJ hong la pen dowa imwa joini aka hilo damjok loji apon lasi arpu ke do tum la so puthak RD ki bipon ke nang sot athe ke sokyun e hud henlo moni ratum pir thelong kisung na ha sonlo Kheroni pen wahanteron karbiang long live Chepong Sajir Village Development Committee atum ben batir pi ponsi kedamtang phai kuni ni phai kre clear ni Chepong Sajir pathwa klamalong thom ke pra ke thom angdeng Chepong Sajir rong mahang ke thegarni katalon pon Bangso katalon amai kangni ajai mega teng pen Adap pen CVD si amai phu Hemchandra teron pen lama intro pon det pen aphi Mondol ingleng pen si kachikimo asai deng pen pachun pon lo Kachikimo asai paju det pen ason ka pathu asai ka pachun ponji aphan pura Diphu Circle SK Nogen timong pensi ingpu pondo Anarlo apor Radamai pialong CVDC maipu Hemchandra teron kachari pona mayalong Alohia man pen SGB Rajenterang kachetong dunalong Rongasar Ram teron Robinson teron Basapi rong pipi Sampriklaba maipu Tenjing teron Kongchun bang Jirsong timong Soarlo amai achun bang pi Rani taropi lapen kapre ke thegiding atung chetong dun Chipong Sajira rong along lang etlo pulote karbia ron bari mate honghari Christian bhaktitam lokhimon adhorom kirinotuk du setame dhorom alam chipupe pin pensi anikan wang talapu sonsi ningkarong pen rong amahang ke thek arnia bangki talon pon berlo pusi pherang kya phan nang pachini don opini nili tumarong matang te Chipong Sajira rong ningkan thong kebra ke thom ke chokarni lo la sinili tumarong labangke pinile labangso
kene ke palon chot la pukali ha ke cheng penamasi pining ningkan thongkera ke thoman ke pleng lo lasi la ke talon ponangkok nilituma ke mangela hello dang nilitumarong don sarikurira don troksi adondo labang song bong pen dak kaprek anim mate adhorom mate aron kirim dundo labang so ang bong pen aron barim dolo Christian dolo Lokhimon do lapen bhaktitom lapen iskon ansita medo tanglo News report Karbiang Long Live. Dogmoka long KSYC Haraghat Regional Council atum kapatir pipona long Karbi Youth Deipu Hokponsi Ingdeng Crazy Karbi Students and Youth Council ama hangke thegarni mesen pen katalondon. Kidamtang Paikuni ni Pai Kreke Thomarni Dongmokak along Kedo Rasinja Aklam Mini Stadium Sports Complex along KSYC Haraghat Regional Council atum patir piponsi Ingdeng Crazy KSYC ama hangke thegarni katalonamai padopon. KSYC Haraghat Regional Council amai phu longsodar ingleng kachari pona maya long alohi sarpo manpen KLDB amai phu longsing teron chetongdon manpeng alohi jaka samai phu khorsing teron Rukasen College History Department Assistant Professor Dr. Harvey Intigat Harpi Assistant Professor Dr. Marilyn Kilingpi Mahamaya VDC amai phu Rajas teron KSYC Tiripia amai phu Prakash terang abarim KSYC Tiripia amai phu Rajendra Kramsa KFA amai phu Tinku Ingti KSA Tiripia amai phu Thangsing Timung KUYA amai phu Marlok Timung atum pendanglok penangan KSYC klembang phubang phi lapen lo Charlie Bomb Riso Nimso Atumta Chetongdun Rinti Maya long kachetongdun alhi sarpo KAAC KLDB amai phu longsing terona hinpen lam theke jai pona tengke non pirthe kapaprang pe kapora hut obe kimia tumta kamatha kachilardun kapaprapen ansose kacharli anat lapen ason ke claim ke damalongta kapaprang dunangpo Lason se kacharli anat setame wareng warsa anat setame ST akopaya phan matha chot chera bang ke thekrea khayetum ang hoyalong anta kachiraidun longja phanta ke mang paduponang pupusi thanpon Maya long break jam manpeng aluhia tum setami lo kacharli kachi humpen ansose ka prangdun pen khei long ri long pat kacharai kong dun thekpa mija puthak than paripon rin disi ingdeng crazy KSYC mahang ke thek kathalona mai ingsam jin pen pachun ponlo Laswa phi por phai pho malong pen KSYC Tiripia Maya long abarim dihin rimbang borsing kro men pen lun kanamalinta mesen pen padopon Klamalong Karbi student KSYC Karbi student and youth council mahanget hegani na situnolong dingarong aparlo athe ke wangjia ni ahot ke nona youth mate nona student atum si penap ke charipo lasi isialam malahno nilige youth umhani si a message mata Abirta ke pigang tungo bangke ilige damtang akai hodason kalilo non ke kai cheparlo lo chikirla lo lasi akai ka chikirla tengsi ilitum kata kamat habangke cikirla nangko athe kedamtang ko ilitum ST pomat la 5% basi ining chetelo amat ilitum ke kai ke ong ela general category long bangke competition du ne de la sinon ilitum bangke bangateng pensi cheting bai du nangko bangateng unu nangko 5% lo long ilitum cherai de nang unang ko la sopena ba general long kon mai ilitum sakuri pendalok admission punoi along ajat po long time ilitum cherai du nangko hang the ke ilitum elong bet adimi talona pe de kita men ilitum pachuning per man ke pin isi song tame nang chan bom lo nang yar bom lo la si pining regional atum tame mathang kacharjap bon aja kong dolo la pen thu area council tame mathang tum kacharjap aja kong dolo pu chematha se nilitum pachuning pen ilitum regional do KSYC long ke regional plido lage kopima Difu regional do Bokojan regional do Harekha regional do lapen Hamren regional lido lasi pining ke talon madala henlo nitum Difu regional bangke Lamding road 8 kilo dokter angarong long si talon ponlo lapen thu Harekha regional bangke non dak dong mukak rasenja klamong si talon ponlo lasan saksi jiri Hamren regional mangke jiri kendeng rong chejeng rangsina aklam long sibi ponlo lapen thu Bokojan regional bangke dilitum dak hanjang langso along si talon ponlo
ดอกมกะเป็นเซมซิงอิงตีการเบียงลองไลฟ์Dhansari constituency ka parlo rong chingrum Loren rong pia rong amikar Joel Singh bepen hena rong pharpia supi akleng protiksa bepi ama hang thek dat pen ningkan trok an hong hap hong ro ke supen chechak nang bomlo Moni na kaya long keso ka chelang movita isi akethen na ya kisung binong Akhia dat ke dokko ka tuma phan ke akisunga wedeta thek bonta ki duk dat mate ke boy da tuma phan ke isi ke then na ya kisung binong Lason thak thak si Dhansari constituency ka parlo rong chingrum rong amikar Loren rong pia rong amikar Joel Singh bepen hena rong pharpia tuma supia khleng protiksa bepi ama hang thek det pen kopai ke lang no jok hong haba kiso cholong lok kiso ka pa media phan pinang anar ni di phu civil hospital along selang lo lapen karbia rona tang pen posetami ka chelang nang jia song an ke chelang lap lo bonta a o supia bang me mirek Kiduk ke boy arni si chongdat chot pen ani ong ki chulong a hem tu na tuma phan ke nona bang ke asupia phan sele langji posetami ari ding along noya ke erta abiderlo kedam tang a por hu se ke lang hot sikai si hini kabirtia tang ka anta dam erlo la sikai ke amat kiduk ki songa hot ke rat ki pidum ber inut ning ke mea bang khu KACCM Dr. Tuliram bong khanga phan si nang rap dun vek tha posi apia po tum ning duk pen kachuni ri padopon apen Bikhe koi ke la nilisupi akleng si bang kiso la sini nilitum pinang an chilang lo ke cheng si ke doctor tami chilang lo dak civil hospital po hosing itum chilang lo la kathar sar bang tami bibi atum han ke lang kathar sar tami ni tum hanang pulo nanglitum chongdat chot pen ke Nangli tum khoros pati padam rinwe la bangke un elu pusin ni tum phanang pu sitami angko ni tum bang ning rengnu se also phaning rengnu se angko karbi aron tami chilang lab lo kethe kere anta ni tum la pangrum lab lo ke kala aron bana akam ase kar kli bonoi sikicha bonoi sumi mi kar klip no anta itum lem lap la masi on edel la sin tum non bang ke bikha ko gala tim kar byang long ACM sar tuliram rong hang khastan tumri la in la nilitum asupi kisu tami nirap tha pusini tum kardom chini la to la bang so kisu putha nangli kira pacho hang kuma phan bang sinang li to tiksa bi pia phan no hai kira chang ke na ja semia pet ku pia kisu perlas ingkan kan kan trok ba alo ma pet la mai chelang dum jelang do Komat ni ning ke me ben kirap dunjia phan ning ke ha tum du pulote labang so bank account number 741501 03946111 laban IFSC PUNBORRBA GB laban mobile number 9101001127 along ka home riji aphanta alang litum ka chuning ri padopon News report long sadaringti Karbin long live Dongkamukam Lightning Club atum kapatir pipon along Dongkamukam Sports Association atum kachirap tun pen phaikuni ni phaingkora hini inkoira ke thomla pen inkoira pli arni an Karlitang Klengdun Teron Chikimo men pen Dongkamukam Baisong kapathu aklam along Indoor Stadium along All Assam Badminton kachipati kapadupon jiaphan kaching baipon Karitang Klengdun Teron aphan kachikimo men pen kecheng si All Assam Badminton Tournament Nijang Karbiang Longarlu Dongkamukam Rongsupi Waisong kapathu aklam along kapadupon pa media aphan pura kedamtang phaikoni ni phai kripli arni Dongkamukam arong supiang kang kedo an kethe giding atum chingrum si kaching bai rabli namai padupon lo Mayalong, Ford 8 Club, Jambili, Hell Angel, Jutangkiri, Hemphu Club,
Forest Club Loti Chari Lightning Club lapen DSA Pendanglok DMB Adunmaipu Rensing Timong Rongkhang Lem Samaipu Mongol Bay Ranger Bidyupal Rongkhang Ward Commissioner G2 Tirangatum Pendanglok ke ongdum ke thegi ninga tumta chetong dun rintisi ke chengsi All Assam Badminton kachepate ka padupon jehut mesen pen kapachun pon pa meja phan kaching wajing sayalong RDP dunlo Penangan napor kaching wai padupon det penapi labangso badminton kachepate ka padupon jehut ke claim ke dampon jia phan setami arpu chepet ponlo lapen maya long kacherap chitura pe jia phanta arpu chepet pon replo Nilitum Karlitang kaching honai lengdun teron amen pen ladak dongkamukam indoor stadium along All Assam Badminton Championship labangso kapathu kibi ponje phansi pini nilitum kadu gawe dongkamukam kaparlo la club kedoan pen nilitum pini chingwai chingsai pon Pana club tu tahu pini nilitum labangso chingwai pana pini labangso club nilitum jase metpet ke dongkamukam tahun kaparlo an phansi pini nilitum hang ponchat lasi pini nilitum ke phapon ke club Troxy an phan nilitum phapon la sila so club ateng an si pini nilitum chingwai pon la penadak local parents budia san ladak municipal board pensing lok kaprek la kithi giding tum phansi nilitum labangso amelo phapon Jangan tu muhala bangso ni aluhi ke tu phapon atum dozi lesi komal matang sini tu aluhi tu phapon ni lo nilitum opening ni labangke ladak ilitum bisnong boithalang so MLA alang lipansi kachup phapon aluhi sarpo nilitum phaponji pusi nilitum pini chingwai pono Dongkamukam pen wiki be Karbiang Long Live Tang de pinya da Abirta ke lapon se kang tonik lo do me thak me arni ki me